Beloved brothers and sisters, good morning. Kablawan tayo Tito Munggal Maysa, good morning. Kannawan, kanigid, sango likod. Kablawan tayo apo, tinimbag na bigat Tito Munggal Maysa. Hanga plastik ang kablaaw. Kadangiting aso, ako nadang tulaan. Iti tayo Domingo nang nagantayo manin dagiti naibasa nga paset tinasantuan na surat kang runaan tinasantuan nga ebanghelyo. Kat may ranrawen no may gidgid dato nga may panggap iti panagani. Nakaraog kayo na po. Nampay. Nakagapas kay siguro. Iti last year. Aya, panagmumula. Aya, nung kasanong agraop kayo, kaumutudo man. Kaya, bumanisbus man nga generator. Karkararag tayo. At ang tulad tayo pa ni Apo Diyos nga tuto. O retatan sa umay nga bagyo. Hindi naman tuparan dito, magnamot dito ibay-bay. Pero kung nada mangguyot iti, monsoon ring kung nadan sa tapnog tudo dito so nga lang barbarang nagkararagtay ken Apo Dios panag mumula manan ti bagbaga ni Apo Jesus ket ti umuna nga pangarig no nang nagantay nga nasaya at kunana adamay sang agmulmula when adamay sang agmulmula napan initaltalon na ti may sang aldaw nagmula kadagiti nasaya at abukbukol nasaya at abukbukol at inmula na ngamidi at tubudan at damot dagiti ruot nga nagtubon. Apay, kasi di maturog da at dati kabusor na nga napan nagisingit-singit iti nagmabagatan tinmula na nga ruruot. Let us imagine, nagraot katantangal daw, into no rabi inubigat, malpasag no malam, malpas mo, into no rabi inubigat, mapandete kabusbusor mo, kaya inagaw mo iti kulukul kadakwa kaya ninagaw mo iti pagdanuman mapanasingitan iti iti rurot nga ikukuha iti tarakkel nga rurot nga tubon ni numnik anahan amuras mapanasingitan di jay ikat mangirurumon ti kasi nga tao tapos kung nadagiti adalan na apo apay kasjay nagmula ka tinasayaat nga bukal ngam apay nga adda nagtubo nga ruot dahil sa sudta kaya mo yung kamparotan haan baybayan niyo kinanati makinbagi bayan yung magtubo da nga dua tainton pa naggaapit paikat ko nga muna ti ruot paipuor ko sa kunto paapit iti trigo kasi trigo iti awan ti pagay da ijay tayo pagay isuda trigo kada nang ibagbaga ni Apo Jesus kada tayo iti daytoy nga naibasa nga paset tinasantuan nga ebanghelyo iti umuna nga pangarig nga insarita na kasi ni Apo Jesus agsarita may panggap kada agsuno makisa o mangisuro kada iti tao using different parables mangisuro kada iti tao using these parables for them to realize what is really happening or anati message na kadakwada because haan mat nga handa nga literal nga ibaga nung tapno maawatan da nga nasayaat mga ramid iti pangarig akas magkada tayo nga nung makisarsalita lalo kadagiti padasan nyo ti makisarita kadagiti lalakay nga talaga nga dagiti nalaing nga sumasarita ikanda ka iti pangarig kas kumakastoy baro kung nadaging ka istoryaan da kasi man tinaramid niya po Jesus tapno makaisuro nga nasayaat. Kada nati bagbagana dayto nga pangarig kada to gagabsat. Datayo amin nga tattao, we were born in this world to do goodness. Or do good things. To be good person, to become a good person, to become a good neighbor, to become a good parent, to become a good child, a daughter, a good son for everyone. Kaano kutin tayo data? Pinaraswa na tayo ni Apo Diyos, tapno balin tayo nga nasayaat nga tao. Alam, panunutan nyo man, adagad pinaraswa ni Apo Diyos nga hang nga nasayaat. Ura dito sismos nga karubam kag pinaraswa na nga nasayaat. Ura dito kagurguram kag pinaraswa na nga nasayaat. Nakagagwapo pa'y, nakapinpintas pa'y.
Kasi iti purpose ni Apo Dios na paraswa tayo to become a good person. And not just by physical, not just physical, but more on iti puso. Iti kaunggan ti puso at adda nga pinaraswa na tayo ni Apo Dios nga addaan iti natarnaw nga puso. Ang kita nyo din dyan ubing di dyan nakain-inosente. Kasta tayo idi. Hanaam mo ti dakes kanhaan. Hanaam mo iti agarahan. Apay adda ka ubing nga muna ti sa ti dakes idi. Hindi ko nandug na mula ka na tayo GAGO ko na namatan. Di amin? Because talaga akseptaran tayo, dat tayo amin na paraswa tayo, inmula na tayo ni Apo Diyos nga nasaya at nga tattao. But because of peer pressure, dagiti tao teglawlaw tayo, dagiti paspasamak teglawlaw tayo, that's why we tend to become the person that God doesn't want us to be. Agbalin tayo nga tattao, nga haan nga diti kayat ni Apo Diyos, nga pagbalinan tayo. Agbalin tayo akas kadagiti root. Ang gati, bagbaganat to'y agad sino dagiti root, kan naimbag nga bukal, siya sino nga rod ti dakes, siya sino ti nasayaat. Amuyo ti pagsasauda nga masamang damo, mahirap mamatay. Diyan mamati. Diyan mamati di jay. Depende ti tao, kasi nga rod, ti patsyag, amin tayo, na paraswa, we were born to do good things in this world. And we were born, created in God's image and likeness. Isod ka po na nga nasayaat tayo. Datayo nga tattao, datayo nga rod, dagiti nga bukal nga nasayaat. Kat dagiti ha, nururuot, dagiti parikot, iti lubong. Dagiti ruruot, nga agtubo, iti aglawlaw, iti dayta nga naimula nga nasayaat nga trigo, dagiti dagansunan ti tao. Dagiti sakit tinakom ti tao. Dagiti parikot ti tao. Dita ti kinaapal, dita ti kinagamrod, dagiti kinaswapang ti tao, dagiti dakes at pampanunot ti tao, isud dagiti ruruot. Isud gapuna nga ti tao nasayaat nga naparaswang ngem gapu kadagiti nga ruruot ti paglawlaw ti panagbiag ti tao agbalin mo nga ang nga nasayaat no dadduma. Diba? Gapu kadagiti haan nga nasa kapalaka kitaan niyo apay nga kayat tayo nga nasayaat nga kang kanayon kumamot latta, diba? Kararag tayo nga apo sapay kumataawan ti sakit kada kami. Apo sapay kumataawan iti awan iti parikot mi nga dumdumten iti panagbiag. Now let us not forget nga duma talaga nga haan, the sickness is inevitable in this world. Agsakit ket agsakit tayo. Ag problema ket ag problema tayo. No, apay ngamin nga syempre pinaraswa na tayo ni Apo Dios nga nasayaan. Narod masapon na nasaya at kumamo lang ti panagbiag tayo. Awan ti parikot, awan ti sakit, awan ti problema, awan ti dagansunan ti biag. No, dagiti dagansunan ti biag, dagiti ruruot ti aglawlaw ti tao. Haan ko mga dagita ti rason nga agbalin nga nga nasayaat nga tao ti maysa nga tao. Ngem ket itapno iti kasta agbalin pay nga nasaysayaat a tao. Dagiti panubok ken rigat ti biag, isud ako maiti mangted ti leksyon kada tayo. We learn from those things nga dakes nga mapaspasamak teglawlaw tayo. Han nga isud ti manginspirar kada tayo tapno agbalin nga dakes. Ngem ket di isud ako mati manginspirar kada tayo tapno ti panagbiag tayo nalaglagtan a pitpitas pay, di ba? Dagiti saksakit nga usod dumten ti panagbiag tayo, isud ako maiti mang parayray pay ti pamati tayo. Han nga isud iti mangidown kada tayo, iti sakit mong ket awanon, mapukaw diti pamatim ken Apo Diosen. Ngano diti at parikot mo iti biag mo ket mapukaw nga maminpinsanan ti panagtalag mo ken Apo Dios. Ngem ket di isud ako mati at dapay nga mangidurong kada tayo nga umasedeg pay ken ni Apo Dios. Di ba? Dagiti dagansunan ti biag, parikot ti biag, isud ako mapay iti mangi-push kada tayo nga at dapay nga kararag at dapay nga umasedeg ken Apo Dios.
Di amin? Oh, maturog kay sa amuntan. Mawawatan nyo, ti bagbaga ka po. Kasjay ko, mati aramid dagiti root. Kasi ti may kadwa nga, pangarig nga kinuna ni Apo Jesus. Ti bukal nga mustasa, basit day jay. Basit, kabasitan nga bukal. Nakakita ka ng timinda. O, di ba nagbasit? Awan ngamin ti mustasa ti Pilipinas. Nagbasit ti bukal ti mustasa. Gamno imulam, dumakkel nga kayo. Nakadakdakkel nga kayo ti pagbalinan. Nakaana ti bagbaganat ti tatayo kat basit tayo man nga ta. Ti pa nagkita ti sabali. Anong aramidan tayo amin nga kabailan tayo. Tapno makita dati dakkel a kinasayaat nga dakada tayo. Iti basit man nga banag nga nasayaat nga aramidan tayo iti pada tayo nga tao. We might not know nga diti basit small goodness we did to other person. Dakkel gayam ti impact na iti panagbiag iti sabali nga tao. That's why masapul nga kasi iti may sa nga ruot agbalin tayo nga nasayaat nga tattao lang ta. Agbalin tayo nga nasayaat nga mula ti Dios iti rabaw ti daga. Uray sang kabasit lang nga nasayaat nga ramidan tayo iti pada tayo nga tao, hantayo mo, baka dakkel to ti pagtransforman ti pada tayo nga tao. Dite basit nga banag, nga itud tayo nga pagsayaatan ti pada tayo nga tao, dakkel gayam ti impact na iti panagbiag na. Same, iti panangaramid tayo, uray basit lang nga kinadakos iti pada tayo nga tao, di tayo mo, baka nakadakdakkel tumot gayam iti ibunga na nga tapos, di ba? Ito may saraan nga sa nga dito, haan nga nasayaat nga sa nga rumwar, itingiwa mo nga, ti panagkunam ka, basi mo lang na baga. Di ka mo nga umbun na gayang, Diyos ko, di tanton nga rumwar tiriri. Di ba? So, gapuna nga, iti ko na tayo nga, adalat ta dagita, ngam ti ko na tayo, aramidan tayo, amin akabagalan tayo, tapnog balin tayo nga apudno nga nasayaat nga inmula ni Apo Dios. Agbalin tayo akas iti kayo iti maysa nga mustasa nga uray pay no basit ti bukol na nung dakkel iti pagpanagan na. Alagad din tinapinta sa pagpanpanunutan tayo. Dito tinapinta sa pagpanpanunutan tayo kumang. Aramidan tayo, ti kabailan tayo nga agbalin nga nasayaat amula ti Dios dito yung rabaw ti daga. That despite of all the things na itiaglaw-law tayo. Kasi aldaw nga talaga, majab-jablo tayo. Diba? Aldaw nga talaga, adagtatisuliso. Diba? Apo, kasano nga kanayo, saksakita mo lang tanga kang kanayo na, apo. Adi mo lang mamingming ka, ito yung sakit ko. Kaputi kinaawan nga disiplina. Adung mga amin, agpadaya, lalo pa nag-graduation, di kag ngumato amin, cholesterol, sugar, uric. Di ba? Napagkisam ka, Sir Big. Di ba? Kaputi ka, mga anak lanta. Labay. Di ba? Gawin ka to dyan ba na yun? Sakit kitang yun. Kumata akong tumata. Di ba? May natatabahan, agulaw ang basit. Taapo. Alam ko yung pag-BP. Diyos ko. Gaputa, ako nag-imas. Ito, awan na hangad pating ganito. Sakit tayo. Amoy, dito ko na daada. Pwede ito pagsasaudan ito at sakit da. Ako, nakadungo na itong tumaral ko. Alam mo, nakakita dati, ako, nag-imas. Dito yung baliktadan ko na. Nagimas mo dito kalding nga linuto mo pare. Rumamantaman. Di mo na nga to uric acid mo yan pare. Tamang agas. Awan na. Agsakit to man tutuod mo kaday so amin na. Kaputi kinaawan nga disiplina tayo no dantuma. Hantay nga makapagbalin nga nasayaat. Hantay ko na karon apay nga adadagiti agsaksakit. Apay nga, deteriorate kami ti bagiti tao. Kasano, apo kanayon na maululaw. Dete kanayon nga, tatapawak, apo. Apay, di ka makaturturog. Haang ngarot, apo. Apay, nagpampanunutom. Darong warto. Kasano ngamin, apo, di karuba, may kastoy mo kanayon mo. Kastoy ko siya kahaan. Apal.
kada negatibo nga panuno mo. Di ka makaturturog te bagi mo nagsakitan. Kung kumapoy, di ka awan na hanggang nga makaramit din na siya hanggang tumanor nga nasayaat. Di ba? Ngayon no, amo tayo nga panunutan tayo ng tanga. Inmula nak ni Apo Diyos dito'y rabaw itagang nga nasayaat. Imposible nga baybay anak. Apay addakan itektal talon nga baybay ang natiraog na ninong ne. Dahil nasadot mo, nagpaiso, nasadot. Kasi, nasadot nga. Ngam kulit hamang nga nasadot ni Apo Diyos. Alaman, nasayaat ti Diyos tayo nga nangimula kada tayo. Addakan nga ron at taltalon nga baybayan na nga. Kitaan nyo kulit at taltalon ko numabalin, umutang ti pagpatanong ko, umutang. Tapno lang agbiag ti raog na. Di ba? Ete, mapan umutang iti paggatangan ti abono, tapno lang at da iabono na. Gumaan tatata, dumon ti bumunong ti city government. Pagriririyan na pa, apet aduging kuha na. Kuna na, di ba? Kung kasi nagtaltalon, ete, agsakripisyo pa nga mapan naruruutan. Di ba nakapimpis na iti, agpaisong ato, nasadot ng ati nakapimpis na iti nasayaan nga, taltalong nga, ure ka pudutan ng ikatan na amin, naruruot, ti aglaw-law, ti tinalunan na. Kasi mo ani Apo Diyos kada tayo, inmula na tayo nga nasayaan, let us not forget, haan na tayo baybayan ti Diyos. Ganaganan na tayo, sibugan na tayo, iti adunga grasya, taay ayatan na tayo, ni Apo Diyos. At the end of the day, namnamaan tayo, apitan na tayo ni Apo Diyos, nga idulin na tayo, haan nga iti kamalig, ngam iti pagarian na. Dahil iti purpose tayo. We are, naimula tayo nga nasayaat, namnamaan ti Diyos, nga nasayaat tayo mo't nga dumakkel, kat agapit to kada tayo, iti nasayaat. Pwede tinabinta sa pagpanpanangutan tayo. Ayan. So, Tejay, nung dati pa may sapay. Pagpanangutan tayo mo. Agmula tayo mo. Ngam ti amin nga agmula. Di ba, at dati apitan na. Di ba? At agmula nga awan apitan na. Manaksit no sadot mo, di agbunga. Ayan. Ngamaan, amin nga agmula at dati apitan na. Kat na agmula katihaan nga nasayaa, at ang tumod lang apitan. No agmula ka iti sakit tinakaw, remember, you will also reap what you sow. Diba? Agmula ka ti dakos. Anat namnamaong nga apitan to, hanga kinadakos mo lang. So ano yan, di pagpampanunod na kakabsat, na imulat tayo nga nasayaat, tumakkel, agbunga tayo nga nasayaat, tapno ti Diyos, agapit to tinasayaan kada tayo. Kaniti pa nagbiag tayo, agbuna tayo tinasayaan, tapno agapit tayo tumutlaan, itinasayaan.